Yo sé que no importa lo profundo que caigas dentro de esa oscuridad, siempre tienes el valor para extender las manos otra vez. Me gusta cuando me acaricias la cabeza. Siento que podemos entendernos por el contacto de tu mano y mi cabello. Me gusta el sonido de tu voz. Con escuchar una palabra tuya, mi corazón se siente mucho más cálido. Me gustan mucho tus ojos. Sueles tener una mirada dura, pero cuando eres dulce y tierno, me gusta cómo se suavizan. Me gustan tus dedos. Para ser un chico, tienes dedos bonitos, pero cuando toman los míos, sé que son los dedos fuertes y largos de un hombre. También me gusta cómo caminas, porque cuando caminamos juntos, me gusta que a veces voltees a ver que siga el paso y si estoy atrasada, siempre te detienes y me esperas. Ya para. Me gusta cómo te ves al dormir, desprotegido como un niño, con tus pestañas tan largas. Al tocarte la mejilla te calmas, y cuando toco tus labios por curiosidad no lo notas, y eso hace que me duela el corazón. Te amo. ¿Pero por qué? Que me dijeras que te detestas y te avergüenzas de ti mismo hizo que quisiera decirte todo lo que pienso de ti, todas esas cosas maravillosas que sé de ti. Todo es una farsa. No me conoces para nada. ¡Créeme, yo me conozco mejor que nadie! ¡Solo te ves a ti mismo desde tu perspectiva! ¿Cuánto dices saber del Subaru que yo veo y conozco desde que llegaste a mi vida? ¿Por qué me querrías? Soy débil y pequeño. También huyo, igual que huí la última vez. ¿Por qué habrías de quererme, Re? ¿Por qué? ¡Eres mi héroe!